masana abwino alero lachinayi ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Mayi wa dziko lino wapempha ophunzira pa skulu ya sekondari ya Our Lady of Wisdom ku Blantyre kuti adzipereke ndi kulimbikira maphunziro kuti adzakhale ndi tsogolo labwino. Nduna ya zaulimi yatsegulira msika wa fodya kulimbe auction floors mu mzinda wa Blantyre lero. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la famu wapempha mabungwe ndi makampani kuti athandize kutukula masewero a mpira wa miyendo m'dziko muno. Takulandirani mu nkhani zathu. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika wapempha ophunzira pa skulu ya sekondari ya Our Lady of Wisdom ku Blantyre kuti adzipereke ndi kulimbikira pa maphunziro awo kuti adzakhale ndi tsogolo labwino. Madam Mutharika ayankhula izi pa ulendo wa dzidzidzi ku skuluyi kulimbe pomwe anakayendera Sister Odilia Onondo omwe anali aphunzitsawo ali ku skulu ya sekondari ya St Mary's mu mzinda wa Zomba. Zambiri mulipoti ili. Paradutsa zaka zambiri osaonana kapena kulankhulana, mayi wa dziko linoyu anakayendera ndi kukacheza ndi Sister Odilia Onondo ku sukulu ya sekondari ya Our Lady of Wisdom komwe akukhala tsopano atapuma pa ntchito yawo. Atakumana ndi Sister Onondo, mayi wa dziko linoyu anachezanso ndi kulimbikitsa ophunzira pa sukuluyi yomwe ndi atsikana okhaokha. M'mawu awo, Madam Mutharika anawapempha ophunzirawa kuti achilimike ndi kulimbikira pa maphunziro kuti adzachite bwino patsogolo, kaya kukhala akuluakulu oyendetsa makampani ngakhalenso kudzakhala mayi wa dziko. Kotero analimbikitsa atsikanawa kuti ayike mtima pa maphunziro ndipo adzakwaniritsa masomphenya awo. M'mawu awo, Sister Odilia Onondo anati ndi okondwa kwambiri kuti yemwe anali mmodzi mwa ophunzira awo olimbikira pa maphunziro anadzawayendera. Iwo anati ulendo wa Madam Mutharika udzakhala osayiwalika pa moyo wawo. Sister Onondo anali mphunzitsi wa Madam Mutharika ku sukulu ya sekondari ya St Mary's ku Zomba mzaka zapitazo, ndipo ulendowu ndi chizindikiro cha ubale omwe umakhalapo pakati pa mphunzitsi ndi ophunzira. Msika wa fodya walimbe auction floors ku Blantyre autsekulira lero. MPC yapeza kuti fodya wambiri amene anabwera naye ku msika wakanidwa ndi ogula. Pakadali pano olemba nkhani wathu Elin Chimoyo ali kulimbe auction floors komwe akutsatira mmene msikawo ukuyendera. Elin, tatiuze kuti msika waenda bwanji? Zikomo kwambiri Aida, kuno msika tikhoza kunena kuti waenda bwino chifukwa kuti alimi ndithu abweretsa fodya wawo amene abweretsa ku msika kuno kumene ndithu amayembekezera kuti agulitse, ndipo malonda awo ndithu ayamba ndithu. Koma tikhoza kunenanso kuti sudayambe bwino chifukwa kuti zooneka kuti mabero ambiri akanidwa, zimene zapangitsa ndithu kuti alimi ambiri akhale okhumudwa pa tsiku loyamba la malonda ku msika uno wa kulimbi. Mofananirako ndi mmene zambira tikang'ana msika ngati wa Chinkhoma komanso kulilongwe. Koma mongonena kufika tikang'ana tsiku la lero zosonyeza kuti ndithu panabwera mabero okwana 994 amene ndithu ochulukirapo anali amene ali alimi amene anali mu mgwirizano aja pa Chikerezi zimati contract farming, amene wina otsalayo anali ogawana ndithu pakati pa makampani ena ndi ena, komanso amene ndithu oti alimi angobweretsa kuti akufuna agulitse ku msika kuno. Ndipo wambiri amene wakanidwa ndi amene ali oti wangobwera kuti alimi afuna agulitse, pamene uyu fodya wakumeneku ku mgwirizano amene olima mwa mgwirizano wa contract aoneka kuti ndithu wagulidwa ochulukirapo, komanso kunalinso mitengo yokhala ngati mitengo yabwino ndithu tikaona ndi mmene zayendera ku gawo la Mawawu. Ndithu tikayang'ana ndi mmene anafotokozera akuluakulu aku Tobacco Commission amene amayang'anira za malonda komanso ulimi wa fodya, anena kuti zifukwa zenizeni akafufuza kwa awaugula sadapatsidwe momveka bwino, koma pali maganizo chabe kuti zina zikhoza kukhala nkhani zokhudzana ndi kasankhidwe ka fodya zija pa Chingerezi mati grading, kuti wina akhala ngati osakaniza, wina akuoneka ngati kuti mwina sakufikira mwina mulingo mmene angaganize kuti akhoza kufananira ndi mmene akuoneka
kuonekera fodya amene ali kumbali imeneyo ya fodya wa mgwirizano. Zinthu zimene ndithu mmene amayendera anduna amenewa a Rosa Mbirize, nduna ya zaulimi, ananena kuti ayi pakufunika ndithu kuti alimiwa azithandizidwa moyenerera kuti azikhala ndi upangiri wofunikira kuti azitha kusankha bwino fodya wawo kuti akabwera kumsika kuno azipezanso ndalama zoti zomverera bwino, komanso kuti asamakhale kuti angoyenda chabe akamabwera kumsika kuno. Studio muno ndikutiuza mmene msika wa fodya uko kulimbe auction floors mu mzinda wa Blantyre wakhalira lero. Dziko la Malawi layamba kulimbikitsa kubwezeretsa ulimi wa nthochi womwe unali waukulu kale kudzera mu mgwirizano pakati pa bungwe loona zakudya ndi ulimi pa dziko lonse la Food and Agriculture Organization FAO ndi boma la China. Ntchitoyi ikufuna kuthandiza alimi ang'onoang'ono kupeza msika okhazikika, kulimbikitsa kupeza kwa chakudya chokwanira mdziko muno kudzera ku ndondomeko ya One Country One Priority Product. McDonald Chiwayula wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Nthochi zinali gwero lofunika pa ulimi mdziko muno, koma matenda amene anafalikira mzaka za 1990 anachepetsa kwambiri zokolola zochokera ku ulimiwu. Tsopano kudzera mu mgwirizano wa bungwe loona zakudya pa dziko lonse la Food and Agriculture Organization FAO ndi boma la China, boma lati liyesetsa kubwezeretsa ulimiwu pothandiza alimi ang'onoang'ono komanso kulimbikitsa njira zokhazikika za ulimiwu. Athokotembo ndi wachiwiri kwa nduna yoona za ulimi ndipo akufotokoza. Anthu ambiri kuzakhala kukumbukira kuti mchaka cha 1990s umo tinkagula nthochi yochokera kwathu konkuno ku Malawi. Ndi panazabwera matenda a nthochi amene anaononga nthochi ambiri kwathu kuno ku Malawi. Ndi matenda aja atabwera tinayamba nomagula nthochi kunja, imene timagula makamaka ku Tanzania. Mmene ndi ndalama yathu yakunja makhadi kupita ku Tanzania kuja kuti tikazikagulira nthochi imeneyi. Ndi zimene zithandiza kwambiri kuti alimi athu a nthochi abwereranso mchimake, ayambiranso kugulitsa nthochi kwathu konkuno, sizichira kukayembekeza kuti tikagule nthochi yakunja. Ntchitoyi ikhala ikuchitika pansi pa ndondomeko ya One Country One Priority Product yomwe imalimbikitsa ulimi wapaderadera mdziko. Ndipo kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, Lu Shu, ati dziko lawo litumiza akatswiri ozathandiza dziko la Malawi kuti lichite bwino pa ulimi wa nthochi. Akatswiri osiyanasiyana ati njirayi ithandiza kuti ulimi wa nthochi ukhale okhazikika pophunzitsa alimi njira zamakono za ulimiwu. Wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la FAO pa za ulimi, Achikeru Mba, anati ntchitoyi ithandiza kulimbikitsa chitetezo cha chakudya mdziko muno. Mkulu wa bungwe la FAO kuno ku Malawi, Ali Said Yusuf, ali pali kusintha kwabwino komwe kukuoneka m'minda ya nthochi chiyambireni ntchitoyi. Ntchitoyi ikuyembekezeka kuonjezera zokolola kuchokera ku ulimi wa nthochi, kutsegula misika ina yakunja komanso kupanga nthochi kukhala gwero lokhazikika pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Kazembe wa dziko la India mdziko muno, Amara Ramguja, wayamikira utsogoleri wa dziko lino chifukwa chokhazikitsa mtendere umene ukupereka ufulu opembedza kwa wina aliyense. Aguja amayankhula izi pa chikondwerero cha Baisak. Mwambowu unachitikira ku kachisi wa Sikh ku Blantyre. Zambiri mu ripoti ili la Nixon Malemya lomwe akuwerenga ndi Ruth Chinangwa. Kazembeyu anati ngakhale utsogoleri wa dziko lino ukugwira ntchito molimbika pokonza chuma cha dziko lino, iye wati nzolimbikitsa kuona kuti ukutsogoleranso pa nkhani yolimbikitsa mgwirizano pakati pa zipembedzo zosiyanasiyana. Meya wa mzinda wa Blantyre, Councillor Isaac Jomo Osman, anayamikira achipembedzo cha Sikh chifukwa cha thandizo lawo lalikulu pa chitukuko cha dziko lino, kuphatikizapo kupereka mipata ya ntchito. Meyayu anati Amalawi ali ndi zambiri zoti aphunzire kwa anthuwa maka pa nkhani za malonda. Ife ndifonyadira kubwera kuno komanso tikhulupirira kuti
wa dziko lino akapereka ufulu wa zipembedzo zakuko wakapembedzera. So ife ngati atsogoleri naona kuti tizakhale nawo komanso kuwalimbikitsa kuti ayi ufulu wopemphera. Komanso taphunzirapo chinthu china chake chomwe timanena kuti tikamaona timangoona ngati pali asilamu komanso pali mahindu zokha. So apa pataona kuti pali anthu osiyana pa chipembedzo chimene cha Sikh chomwe chili ndi anthu enanso amene ena osiyanasiyana. Vuto la Malawi timadererana, Malawi ambiri timakanira kudererana. Azathu amapanga chimodzi ndipo vuta kuti wasiyanise machitidwe awo azinthu. So ife ngati Malawi tizizipo zimene tizizikhulupirira komanso samadererana. Wapampando wa bungwe la Sikh mdziko muno Aman Anderson anati anthu achipembezochi apitiriza kuyesetsa kukhazikitsa mabizinesi komanso kupanga mipata ya ntchito pofuna kuti dziko lino litukuke. Pamwambowu mamembala a Sikh, kazembe wa India komanso meya wa mzinda wa Blantyre anatsegulira chifanifani cha Maharaja Ranjit Singh yemwe anali msilikali wamphamvu komanso mtsogoleri wa masomphenya wa chipembedzo cha Sikh yemwe analimbikitsa ntchito ya chitukuko, kulolerana komanso mgwirizano asanamwalire mchaka cha 1839. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Mayi wa dziko lino wapempha ophunzira pa skulu ya sekondari ya Our Lady of Wisdom ku Blantyre kuti adzipereke ndi kulimbikira maphunziro kuti adzakhale ndi tsogolo labwino. Nduna ya zaulimi yatsegulira msika wa fodya kulimbe auction floors mu mzinda wa Blantyre lero. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la famu wapempha mabungwe ndi makampani kuti athandize kutukula masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Takulandiranso mu nkhani zathu. Pali kufunika kophunzitsa anthu mdziko muno zakachilidwe ka amayi oyembekezera pogwiritsa ntchito operation ya mpeni. Uthengawu ukuperekedwa pomwe dziko lonse lapansi likukumbukira mwezi wa April ngati mwezi ophunzitsa anthu za njirayi yomwe ambiri amayinyoza ndi kunyozanso amayi omwe amabereka kudzera mu operation iyi. Malinga ndi mkulu mu ofesi ya zaumoyo mboma la Blantyre Dr. Gift Kawazira ati kufalitsa mauthengawa kuthandizira kuchotsa mantha pakati pa amayi omwe amakumana ndi mavuto nthawi yochira. Rashida Matandika walemba ripoti ili. Edith Nkwera Gondwe ndi mmodzi mwa amayi omwe anaberekako kudzera mu operation. Ngakhale iye ngati amayi onse anakonzeka kubereka mu njira ya nthawi zonse, koma zinthu zinavuta pomwe pakutha pa maola 24 chilichonse chothandizira kuti abereke chinayima, ndipo madotolo anamudziwitsa zakubanika kwa mwana wake. Yankho lake linali operation, ndipo amayenera kuvomereza pofuna kuteteza moyo wa mwana. Lero Edith amathandiza anthu kumvetsetsa za ubwino wa njirayi, kuthetsa mphekesera yonyoza amayi omwe amagwiritsa ntchito njirayi omwe dziko limawatchula kuti alesi komanso olodzedwa. Azimayi amapezeka kunyozana ngati kumamidzi kucha, amati awawa ndi kuti ndaulesi sanathe kupanga pusha mwana kuti abadwe mwana omo anala ulesi pamene analoyembekezera amangodya kwambiri, amangokhala sanala active ndi zina zotero. Zimene zinthu zimachitika ndi reality yoti ife anthu amene tinaberekera through C-section tinazolowera kumva ngizinura zimene zizi. Edith wati pakufunika maphunziro amphamvu kuti Amalawi avomereze njirayi ndi kusiya kulimbikitsa amayi kuyika miyoyo yawo pa chiopsezo pofuna kubereka mu njira ya nthawi zonse. Sinimadabwa kumva kuti azimayi amapeza kuti akuyesetsa ari kukonza mankhwala kuti ikafika nthawi yobereka ija amuitsane kuti njira itseguke, apange izi ndizi, koma reality yake ndiyo kuna kuti thupi ndi thupi. Pena ndinapeza kuti thupi lasokonekera, likasokonekera ndi chifukwa chake Mulungu anapatsa mphamvu olonzeri madokotala kuti akhaleno ndi njira ina yokuti okay ngati ikulepheka mwana kubadwa mwana omwe ndi kuti tiyese njira ya C-section. Mweziwu siwongophunzitsa Amalawi okha za njirayi, koma kukumbutsa anthu ogwira ntchito mzipatala zakufunika kupereka chidwi pomwe akuthandiza amayi pofuna kupulumutsa moyo wa mayi ndi mwana omwe amakhala pa chiopsezo pa nthawiyi, monga momwe akufotokozera mkulu oyang'anira ntchito za umoyo m'boma la Blantyre Dr. Gift Kawazira. Kumbali yathu ngati achipatala tsiku limene lisimagwiritsa ntchito pofuna kuti tsimikizira maso kuti kumbutsa
kufunika kopanga zinthu mwadongosolo osangoti basi ifo tili kuchipatala ndi zimayi sobwera payo chekeni pa mimba yayi pali zifukwa zake zokhazikika zimene zimatitsogolera kuti chita guide kuti tigwiritse ntchito njira ngati imeneyi ndi tsiku limene liso limatikumbutsa ife achipatala kunena kuti tigwire ntchito yathu mwa ukadaulo komanso motsatira ndondomeko zokhazikika zimene zinayikidwa. Pa nthawi imene tupanga chiganizo choti mzimayi uja timpange cesarean section kapena pitogo operation tigwiritsa ntchito ndithu zifukwa zokwanira. M'mawu ake mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network a George Jobe ati ngakhale zipatala zambiri tsopano zikuthandiza amayi kuchira kudzera mu njirayi pakufunika kuti boma lidzipereka thandizo lokwanira ku ntchitoyi kamba kuti mavuto adakalipo ochuluka. Pali kuperewera kwina kumene kulipo chifukwa zipatala zina mathiyeta awo sakugwira ntchito, kwina adotolo odziwa kupanga operation kulibe, kwina mwina tizipangizo zina nthawi zina muzipatala zina amapeza kuti theater ali nayo kuti angapanga operation, koma kuti apange chiganizo chonena kuti mzimayi tumutumize ationa kuti labor akuchedwa kubereka timutumize ku theater akapangira operation, ambiri amachedwa pake chiganizo chimenechi, ndipo zimapeza kuti zasokoneza moyo wa mayi kapena moyo wa mwana. Amayi makumi awiri ati amachira kudzera mu njira ya operation tsiku ndi tsiku pa chipatala chachikulu cha gulupu. Ngakhale dziko la Malawi likuchita bwino, chiwerengero cha amayi omwe amalandira thandizoli chili pakati pa 4.5 ndi 6% m'malo mwa 5 mpaka 15% yomwe bungwe la WHO limalimbikitsa. Chitsimikizo choti dziko la Malawi likuyenera kulimbikira kuti amayi ambiri adzithandizidwa kudzera mu njirayi pofuna kuteteza moyo wa mwana ndi mayi pomwe ali pa chiopsezo. Rashida Matandika, MBC News, Blantyre. Mkulu wakale wa banki yaikulu ya Reserve a McDonald Mafuta Mwale ati banki inaletsa kugulitsa kwa hotela ya Amaris ku Public Service Pension Trust Fund chifukwa ndondomeko zomwe banki imayeneleza pochita malonda a mtundu sizinatsatidwe. Amafuta Mwale anena izi pomwe anakaonekera ku komiti yolondoloza za chuma cha boma ya Public Accounts Committee yomwe ikuchita kafukufuku olondoloza momwe bungwe la Public Service Pension Trust Fund linagulira hotela ya Amaris. Beatrice Mwabe wafika ndi ripoti. Mkulu wakale wa banki ya Reserve wauza komiti kuti iwo analandira uthenga wachinsisi kuchokera ku board ya pension fund kuwadziwitsa kuti ntchito yogula hotela ya Amaris ikupitirira ngakhale banki idaletsa. Amafuta Mwale ati banki inalembera akuluakuluwa kuti akumane ndi kukambirana komanso kutsindika chiganizo chawo choletsa malondawo mpaka atakonza zonse zovuta, koma izi sizinaphule kanthu. Malinga ndi Amafuta Mwale, chiganizo choletsa malondawa chinadza popeza akuluakulu a Public Service Pension Trust Fund sanatsate dongosolo ndi kuti izi zikhoza kukhudza ntchito yopereka ndalama kwa anthu omwe apuma pa ntchito. Apa iwo apempha kuti pakhale kafukufuku wa bodi yomwe ati sinamve malangizo a banki yayikuluyi ndi kuti yemwe apezeke olakwa ayankhe. Tikuyenera kukhala ndi chifukwa chokwanira kuti taletse, chifukwa ife ntchito yathu ndiyopanga protect pensioner amene akufuna ndalama zake alipidwe pa nthawi imene yakwana kuti alipidwe. Kukana zoti mawa adzanena kuti atabadikirani ma pensioners maybe tigulitseke nyumba ija tidagulayi kuti tikupeze ndalama tikupaseni. Instant imene ndimene timayikana. So a balance maasset yawo kuti all the time pensioner akabwera kuti ndofuna ndalama zanga zidzipezeka zipatsidwe osati zonse kuzipanga loko mu ma asset Mawu ake wapampando wa komiti a Stephen Malondera ayamikira Amafuta Mwale podzaonekera ku komiti komanso kupereka maganizo awo omwe ati athandiza pakafukufukuyo. Papempho lomwe akuti eni ake Amaris anapempha kuti akumane mukachipinda komata, Amalondera atsindika kuti komiti sivomera ndipo ichita zonse zotheka kuti onse omwe akuyenera kudzaonekera ku komiti atero. Ngati komiti yakana pempho limeneli chifukwa mmene tikutsegulaso tatsegula chifukwa chonena kuti Amalawi amafuna kuti mwini wake wa hotelo imene abwere azaonekere komanso Michael Zamba komanso ena ambiri. Ndiye ifeyo ngati komiti
tinakhalira naso tsonga kudzera pa gulu lathu ndipo tinagwirizana tonse kunena kuti nzathu amarisotel akuyenera abwere. Ndi titayankha zimenezi anzathu amenewa titalembera anatiyankha kuti ayi komano ndadwala ndili ku chipatala. Ndiye ngati komiti dzulo tinakhalira naso pansi ndikukambirana ndi tagwirizana kunena kuti akuyenerabe abwere atiuze tsiku lenileni limene akuganiza kuti achokako ku chipatalako. Pamene kafukufuku yakupitirira, komiti ikuyembekezeka kukumana ndi ena omwe akuti anatengapo gawo pa malondawa monga a National Bank, eni ake a hotela ya Amaryllis komanso mlembi wakale wa boma a Colin Zamba. Banki ya Reserve inalamula Public Service Pension Trust Fund kuti iyimitse ntchito yogula hotela ya Amaryllis yomwe amayigulitsa pa mtengo wa 128 billion kwacha. Pakadali pano ndalama zoposa 72 billion kwacha zomwe akuti anali atazipereka kale anazipeza ndi kuziyimitsa kuti zisagwire ntchito. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Akuluakulu ena a banki ya FDH anakumana ndi mkulu watsopano wa bungwe la MBC a Brian Banda. Akuluakuluwa atsimikiza kudzipereka kwawo polimbikitsa mgwirizano wake ndi wa ilesi mdziko muno. Polankhulapo mmodzi mwa akuluakulu a banki a Eugene Chinkhandwe ayamikira Banda pa udindowu ndipo atsindika cholinga cha banki chofuna kupititsa patsogolo mgwirizano wake ndi MBC. M'mawu ake mkulu wa bungwe la MBC a Brian Banda adayamikira ubale omwe wakhalapo pakati pa MBC ndi FDH Bank kwa zaka zochuluka. Iwo atsindika zakufunikira kopitiriza mgwirizano okhazikika oterewu omwe ukupindulira mbali zonse ziwiri. Old Mutual yakhazikitsa ndondomeko ziwiri zatsopano zomwe zithandize anthu omwe apuma pa ntchito kapena ochita malonda kulongosola zachuma chawo. Ndondomekozi zomwe akuzitcha Programmed Withdrawal Retirement and Voluntary Pension zikupereka mwayi kwa anthu omwe ali panchito komanso omwe akuchita malonda ang'onoang'ono kuti azisunga ndalama pang'ono kudikira nthawi yomwe sakugwiranso ntchito kapena kuchita malonda ngati mwakale. Mkulu wa kampani ya Old Mutual Pension Services Ataonga Manda ati ndondomekozi nzofunika kwambiri kuti anthu asamavutike akapuma pa ntchito komanso akakula. Anthu amene akupanga ma business koma libe mwayi wotakhoza kukhadi dongosolo lokhazikika lotakhoza kusunga ndalama zawo zoti azalandira akazagonja akazasiya kugwira ntchito, ndiye mwayi umene ukubwera kupera mu voluntary pension product imene kuti pension m'manja imene akhoza kuyikamo ndalama zawo. Komanso anthu amene akugwira ntchito nthawi zambiri anthu timangoona kuti amene atilema ntchito akutilipirira komanso ife tikupereka, koma anthu amakhalanso opanga ma business ena akamakhala ndalama zawo amadalira sizochokera kwa kumene akugwira ntchito kwa kuti amakhalanso opanga ma business, koma ma business amene ajawo sali pa pension. Tanthauzo kuti akazafika kuti asiya kugwira ntchito ndalama zija zimene ankandira za business iji zakhala zinalibe pension yake, ndiye tikupereka mwayi kuti akhoza khalanso tiwa business tija tikhoza khalanso ndi pension yake kuti ukakulandira zako ntchito ukoso business yako kupasa siyani pension. Kwa amene angopanga business andimwe ona kuti panopa akhala ndi pension yokhazikika kuti athandize akazapanga retire. Anthu ambiri akagula product ngati amakhala akuyang'ana zinthu kuti amene skulu za ana akuyang'ana amene afuna amange nyumba amayang'ana nthawi zambiri zinthu zimene ali ndi kuthekera pamene nthawiyo akugwira ntchito. Koma iyi ndi product imene yapangidwa kuti munthu ukamaona za nyumba ukamaona za sugulana skulu ukhaisona kuti ineyo siku nake sinzatha kugwira ntchito ndizakhala kuti ndagonja. Iyi product izathandizire kuti izapasa ndalama pameneyo akulephera kugwira ntchito. Ubwino wake wa product njena kuti chifukwa kuti ndi pension malamulo akupereka mwayi wapaderadera kwa amene akusunga ndalama zawo kwa pension kuna kuti ndalama chiwongola zanja chimene amachilandira ma investment returns tax yake imakhala yocheperako kusiyana ndi ma investments ena. Tanthauzo kuti munthu amene wasankha kuti ndalama zake zikusunga za pension kukula kwake kukhoza kukhala kochulukirako mofulumira kusiyana munthu amene akusunga kwa zinthu zina. Ndi mwayi wapaderadera umene dziko kufuna kuti lalimbikitse anthu azisunga ndalama zawo kuti nthawi azapange retire ali nawo pamene asankha njira imene yosungira ndalama zawo.
President wa bungwe la masewero a mpira wa miyendo mdziko muno Fleetwood Haya apempha mabungwe ndi makampani kuti ayike ndalama zambiri ku masewerowa pozindikira kuti akuthandiza kulemba ntchito anthu ambiri mdziko muno. Haya anena izi pamwambo opereka mphoto kwa matimu amene amasewera m'maligi ang'ono mchigawo chakumpoto. Hassan Phiri ali zambiri mu ripoti ili. Haya ati masewero a mpira ali ndi kuthekera kochepetsa mavuto akusowa kwa ntchito pakati pa achinyamata. Iwo apempha makampani kuti abwere mwaunyinji ku mpira ndi kuthandiza ponena kuti masewero a mpira ali ndi kuthekera kulemba ntchito anthu oposa 50,000 mdziko muno. Tukamba zona kuti about 200,000 people amene ali ma civil servants. Ndikumene mpira mwina ukuthamangira kunena kuti tikuthamangisana ndi ma civil servants amene akulembedwa ntchito mboma. Chifukwa cha chimenechi timafuna ndipemphe kuti ati boma lisatenge mpira ngati kota ilako ndrama kuti kapena tisaononge ndrama kumpira koma mwina tipitise kukamangira njigo okha chifukwa chakuti ama anthu 10 tikunenanso kunena kuti kumpirako tikalemba mwana ntchito mwana amene ojaso athandiza makolo ake, athandiza azibale ake, athandiza anthu ambiri. Yemwe akupereka ndalama zothandizira ligi ya Mberwa mchigawo chakumpoto inkosi ya makhosi Mberwa 5 yati ndiyokhutira ndi mmene mpira ukuyendera, koma iwo apempha bungwe la Football Association of Malawi FAM kuti liunike ndi kuvomereza bwalo la mzimba kuti achinyamata ayambe kugwiritsa ntchito. So ndinapempha president kuti komano titati taona zofoka zimene alemba a FAM za Mberwa stadium kunzimba. Napempha kuti simungapange consider kuti zinazo mwina tikunze mwasangasanga ndicho linga chonena kuti anyamata athu tapase comfort. Monga mukuziwa mpira umakhala ndi element ya masupporter komanso home ground. Wapampando wa bungwe la Northern Region Football Association Amasiya Nyasulu ati ndiokhutira ndi mmene masewero a mpira ayendera mchigawo chakumpoto. Tosangala kwambiri kuti lero tamalizisa ulendo umene tinayamba chaka chatha, komano ulendo sutha musanapereke mphaso. Apapa ndifosangala kwambiri kuti tapereka mphaso kwa amene apambana kwambiri, amene achita bwino mu season yatha. Pamwambo panafika mafumu akuluakulu mchigawo chakumpoto amene athandiza kupereka mphoto ku matimu a Luvili komanso Embangweni potengera kupambana kwawo zikho m'mipikisano ikuluikulu ya mchigawo chakumpoto. Hassan Phiri, MBC, Mzimba. Pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. Mayi wa dziko lino wapempha ophunzira pa skulu ya sekondale ya Our Lady of Wisdom ku Blantyre kuti adzipereke ndi kulimbikira maphunziro kuti adzakhale ndi tsogolo labwino. Nduna ya zaulimi yatsegulira msika wa fodya kulimbe auction floors mu mzinda wa Blantyre lero. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la FAM wapempha mabungwe ndi makampani kuti athandize kutukula masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya. Tsalani bwino. Last year, I teamed up with the European Union to visit Mulanje and see the impact of its partnership on local